ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwi pyaw simsa ai, shimlu muli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni April shata 18 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata wut ta praw 3 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta e shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum e yung woi shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Law Brang Awng shana ya na, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw Paska ladaw hta masum ngu na laban shani rai nga ai. Ndai laban shani hta Karai Kasang anhte hpe tsawra ai tsawra myit hpe matut nna manu shadan na matu, nawku hpung gaw anhte hpe shadum ya nga ai. Bai nna, nawku hpung gaw anhte hpe matut nna kabu gara nga na matu matsun da nga ai. Ndai lam gaw, Hkristu gaw shi a manu dan ai asai hte anhte hpe hkye hkrang la ai sha n rai nga ai. Bai nna, Chyum mungga, chyoi pra ai misa hkungga a madung daw rai nga ai, chyoi pra ai hkum hpe shabyin ai hkam la ai hta mung, anhte hte rau matut nna nga nga ai. Dai ni na Chyum mungga daw lahkawng hpe myit sumru yu ai shaloi, lai wa sai shaning masum ning daram hta Afrika mungdan langai mi hta byin lai wa ai mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. Ndai mabyin hta, sara daw ginwang langai mi hta manu n yawm ai sha, lawan ai hku gumhpraw lu na matu, loi dik ai ladat re ngu sawn la ai n hkru n kaja ai masha nkau mi gaw, jau langai mi hpe rim woi mat wa ai lam tsun da nga ai. Dai hpang shanhte gaw rim hkrum ai jau a sara daw hpe matut mahkai nna, shi a jau langai mi hpe shanhte rim tawn da ai lam tsun dan ma ai. Shanhte gaw jau hpe n dat dat yang, gawng malai jahpu hku nna gumhpraw law law hpe hpyi shawn ma ai. Shanhte hpyi shawn ai lam hpe aten dep n lu galaw yang, jau hpe sat kau na re, nga nna matut tsun ma ai. Dai hpe bai htai ya ai shaloi, sara daw gaw shanhte hpe ndai hku sumnung shingdi ai hku tsun dat ai. Nye a tsawra ai kasha ni e, nanhte rim tawn da sai dai wa gaw Karai Kasang a jau rai nga ai. Shi hpe atsawm sha bau maka ya ai majaw ngai chyeju dum nngai. Gawng malai jahpu hte seng nna gaw, shi a gawng malai jahpu hpe Yesu Hkristu jaw ngut sai re majaw, shi a matu kaga gawng malai jahpu hpe ngai n lu jaw sai, ngu nna bai htang dat ya wu ai. Sara daw n hkan sa yang, jau hpe sat kau na ngu ai jahkrit shama ai lam hpe sara daw gaw hpang jahtum ndai hku bai tsun shana ai. Nye a tsawra ai kasha ni e, dai jau gaw shi hpe aya tang ai aten hta Hkristu hte rau si mat sai. Dai majaw, shi hkrung nga ai rai tim, si mat ai rai tim, shi gaw Hkristu hte seng sai rai nga ai. Chyeju hte shi hpe atsawm sha yu lajang ya rit, ngu nna bai htang dat wu ai. Nhtoi loi mi na ai hpang, jau gaw mauhpa zawn bai lawt pru wa ai. Teng sha nga yang, sara daw sum mat ai rai yang, shi a sara daw ginwang gaw bankrupt byin mat na madang rai nga ai. Kaja wa nga yang, dai ni anhte hkrung nga ai asak hkrun lam gaw, shi a si hkam ai de bai hkrung rawt ai hku nna, anhte hpe hkye hkrang la sai Hkristu a asak hkrung lam rai nga ai. Dai majaw, anhte a hkrung rawt sai Madu Yesu Hkristu a manu dan ai asai hte grau kaja ai gawng malai jahpu n lu jaw ga ai. Dai majaw, anhte a hkrung rawt sai Madu Yesu Hkristu a manu dan ai asai a manu jahpu hpe gawng malai jahpu hku nna anhte n lu jaw ga ai. Ndai laban shani na Chyum mungga daw langai hta, Pentekoste Chyoi pra Wenyi yu hkrat wa ai hpang, Petru gaw hkrung rawt nna, hpung shingkang lu la sai Hkristu a lam, shi a hkrung rawt ai atsam, Hkristan ni hpe si hkrung si htan mungdan kaw na asak hkrung ai mungdan de galai shai wa ai atsam hpe matut nna sakse hkam nga ai. Shi gaw Hkristu hpe si hkrung si htan a atsam hta bawng dung nga na matu n mai byin ai zawn, shi a manu dan ai asai hkye hkrang la ai ni mung, hkrit tsang nga ai hte si hkrung si htan a atsam hta bawng dung nga na matu n mai byin ai ngu tsun shadut da nga ai. Dai majaw, ndai lam gaw kabu gara ai lam hpe shabyin ya nga ai. Hpa majaw nga yang, Shakawn Kungdawn sara Dawi gaw Hkristu a Paska ministry hku nna anhte a matu mari la sai ndai asak nnan hte seng nna shawng de myihtoi ga tsun da sai. Nang gaw ngai hpe asak lam madun dan nit dai, nang zawn kabu gara ai hte ngai hpe jahpring ya na rin dai, nga nna tsun da nga ai. Rai sa, ya gaw anhte hpe hkye hkrang la ai hkrung rawt sai Hkristu a man hta anhte nga nga ga ai. Ndai lam a majaw, tsawra ai hpunau ni e, hkrit tsang ra ai lam n nga sai. Hpa majaw nga yang, tsaw htum ai wa a man shingdi shara hta nga nga ai gaw, jahtum jalai n-gun atsam rawng ai wa a shingnip kata e ban sa nga na mara ai, nga nna Shakawn Kungdawn laika daw kaba 91 hta tsun da nga ai. Anhte hpe zingri zingrat ai ni hte dip kamyat sha ai ni, matsan mayan ni, machyi makaw hkrum ai ni, hkam sha lam, yak hkak ai lam, hkrit tsang ai lam, yubak mara ni hte e si hkrung si htan pyi anhte a ntsa e atsam hte up hkang lu na n rai nga sai. Chyum mungga daw lahkawng hta Hkristu a manu dan ai asai hte si hkrung si htan hpe dang kau lu ai majaw, byin wa lu ai anhte a prat masa nnan de nga pra na matu, Petru shaga da nga ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, Karai Kasang hpe teng sha anhte a kawa hku nna lu la ai rai yang, mara n kap ai prat, chyoi pra ai prat hpe shakut ra ai. Hpa majaw nga yang, Madu a mying ningsang hpe shaga ai ni gaw, n hkru n kaja ai lam kaw na pru mat wa ra ai, ngu ai asak hkrung lam gaw, hkrung rawt sai Madu hpe sakse hkam ai hte teng sha, kaja ai magam bungli ni hpe galaw ai lam, Chyoi pra ai Wenyi hta anhte a atsam hpe madun dan ai lam hte galoi mung masat da ai sak hkrung lam rai nga ai. Anhte gaw Hkristu hta teng sha hkrung nga ai hpe madun dan nga ai. Hpa majaw nga yang, ya anhte Hkristu hta asak hkrung nga ai asak nnan gaw, sagu kasha a manu dan ai asai a marang e byin wa lu ai majaw rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw anhte a Hkristan prat hte nawku daw jau ai lam hta grai ahkyak ai hpe myit maju jung shangun nga ai. Misa hkungga, Karai Kasang mungga hpe madat la ai daw hte Hkristu a hkum hte sai hpe shabyin ai hkam la ai daw lahkawng lawm nga ai. Emau mare de sa wa ai lam hta sape ni hte rau Hkristu galaw ai lam ni hpe hkan sa na matu ahkyak nga ai. Hpa majaw nga yang, misa hkungga a madung daw ni hpe asan sha madun dan nga ai. Shawng nnan, Hkristu gaw shanhte a myit masin hpe Chyum laika hte htoi tu shangun ai. Dai hpang, Mawshe kaw na hpang nna myihtoi ni hku nna shi gaw shanhte hpe Chyum laika hta lawm ai daw ni hpe sang lang dan mu ai. Ndai lam byin ngut ai hpang, Hkristu gaw shanhte hte rau shi a hkum hte sai hpe e shabyin shatai ai hkam la ai lam hpe galaw na matu lahkam sit sa wa ai. Shanhte hte rau shaku kaw naw dung nga yang, muk hpe shi la nna shaman ya nhtawm, dai hpe ahkyep alep nna shanhte hpe ap ya wu ai. Bai nna, grai ahkyak ai lam langai mi byin wa ai. Dai gaw hpa rai ta? Shanhte a myi hpaw wa nna, shi hpe chye mat ma ai. Ndai lam gaw, ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, ngu ai Hkristu a hkang da ai ga ahkyak ai lam hpe asan sha madi madun dan nga ai. Hkristu shi nan shanhte a prat nnan hpe ka-up da nna, chyam dinglik nga ai hpe chye na ya ai. Dai hpe ndai ahkyak ai nawku daw jau ai lam lahkawng, Chyum mungga hpe madat la ai daw hte chyoi pra ai hkum hpe hkam la ai hpe galaw na ahkyak nga ai. Kaja wa nga yang, shi a manu dan ai asai, shi a Paska mungsung hku nna anhte hpe hkye hkrang la nna asak nnan jaw ya sai. Rai tim, mungkan hta manu dan dik htum ai hte mari la ai ndai asak hkrung lam nnan hpe, misa hkungga hpe anhte hpe tawn da ya sai. Dai majaw, liturgy ngu ai nawku daw jau ai lam gaw hkrung nga ai lam rai nga ai. Lachyum gaw Hkristu shi nan galaw ai ndai nawku daw jau ai lam ni hpe malap kau yang, shi hta anhte a prat nnan hpe malap kau ai hte bung nga ai. Hkristu gaw dai ni ndai nawku daw jau ai lam ni hpe ging dan ai hku galaw shagu, shi anhte hte rau galoi mung nga nga ai hpe chye na na matu, anhte a myi hpe hpaw ya ai hpe shadum ya na matu rai nga ai. Bai nna, Chyum laika hta lawm ai ga si ni hte shi hpe myit dum let, muk ahkyep nna, anhte a prat hpe n-gun shaja shangun ai, shani shagu prat nnan shatai ya nga ai hpe shadum ya nga ai. Dai majaw, misa hkungga dadu shang lawm ai shaloi, anhte a prat hta Hkristu hpe nan chye na hkam la ai majaw, asak nnan lu la ga ai. Ndai lam gaw, anhte a prat hpe nnan bai gram lajang na matu, manu n dawdan lu ai, manu dan ai gawm malai jahpu hku nna, misa hkungga hta Hkristu shi hkum nan hpe jaw ya ai majaw rai nga ai. Dai majaw, anhte hpe hkye hkrang la nna, shi a mungga hkum hte sai hku nna, matut nna, anhte hte rau nga nga ai. Hkrung rawt sai Hkristu hpe anhte a myi hpaw ya nna, asak hkrung lam hpe madun dan ya na matu akyu hpyi ra ga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Prang Kadung jau aseng dinghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng lana shara ninghtawng lana supja IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Tinang a kashu kasha ni hpe mai byin ai daram hkang zing ga, tsa lu tsa sha manghkang grai byin ai kanu kawa ni gaw, n lu timung manghkang hparan ai ja gumhpraw hkan shaw ra ai ma ni mung, shaga n madat, asak naw kaji ai ni mung, tsa salik she chye lu kanu kawa hpe myit sharu re ai ma ni grai law ai. Hpaji gaw n kam shakut, ja gumhpraw gaw atsawm n kam tam, ndai zawn re ni grai law ai hpe mu mada ai. Dai majaw ma ni hpe atsawm sha yu sadi sharin shaga ga, bai hkumhkrang hkamja lam, tsi matsun lam ni hpe law law ginlen shalai ya na matu hpyi shawn dat ai, bai tsawra ai kanu kawa ni e, dai ning gaw lamu marang shingra nau n kaja ai majaw, machyi makaw grai law ai hkamja lam nau nhkrak hpe mu mada ai. Dai majaw hkamja lam hpe mung sadi maja hkawm sa ga. Bai anhte shinggyim masha myit jasat galai shai ai lam n nga hkraw, manang wa hpe tsawra myit madun na gaw yak, tinang lu lawm lam sha myit mang ai lam hpe mung mu, dai majaw tsawra myit hpe madung madun let e tinggyeng lam chyu sha n tam ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Muse jau aseng deng 105 kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw, myit dum nga ai ya ten hta buga kaw shanu nga ai chyeju madu nu yan wa galoi mung ngwipyaw hkam ja nga u ga matu hte, hkawm sa ai lam shagu hta galoi mung Karai Kasang Wa chyeju hte ngwipyaw hkam ja hte hkawm sa lu u ga akyu hpyi ya lu nngai. Myit dum nga ai ngai hpe galoi mung karum la nga ai, ya ten lungshawn kaw shanu nga ai ning sumlut htu seng hkan nu wa ni galoi mung ngwipyaw hkam ja nga u ga matu hte, galaw sa ai magam bungli yawng hpe myit mang ai lam ni yawng hpe e Wa Karai Kasang a chyeju hte galaw awng dang lu u ga, ma hkan nau ni mung kanu kawa a man e, Karai Kasang a man e myit su myit gawp ai kashu kasha ni byin tai wa u ga, akyu hpyi krum ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw jau ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya ten Palana jau ginwang Shuzet hpung lawk 4 kaw shanu nga ai Jan Benedet Lasing Htu Ting gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Anhte Shuzet hpung masha ni yawng lai wa sai January shata 22 ya shani Rosary hpung hte Chyoi Pra ai Chyum Laika hpung ni woi wan ai hpe e, 2025 ning shaning tup hta na pu ba ai lam ni yawng hkoi mat wa lu na matu hte matut nna n-gun jat lu na matu n-gun awai hpawng hpe i, angwi apyaw hte galaw la lu sai majaw, Wa Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang kaw je yaw san hte, yungwi shi lasang htu hkawng yan, shingwi shapyaw da ai, ngang ngang tsap ya na ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Kutkai jau aseng Hupyet buga hta nga lai wa nna, ya Kutkai kaw bai htawt sit shanu nga let, kanbau magam bungli a majaw Miwa mung kaw du nga ai, Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan kaw nna, lam amyu myu hku nna, myit n su let kanu kawa nta masha ni hpe, myit ru myit tsang shayawn nga ai kashu kasha ni hpe Wa Karai Kasang tsawra matsan dum, lam woi la ai shaman chyeju hte lawan myit malai lu wa nna, kanu kawa ni hpe myit pyaw kabu gara shangun lu ai kashu kasha ni law wa ga matu hte, kashu kasha ni myit n su ai majaw, myit ru yawn hkyen hkrum sha nga ai nu wa ni yawng, myit shalan shabran ai chyeju lu la mu ga matu, kyu hpyi hkrum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jaw Ginwang, Jeyang Lawkru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San kaw nna, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum let, Karai Kasang a magam gun nga ai wenyi kanu kawa ni yawng, Karai Kasang Wa lam woi madun ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja tengman kangka rai, ap nawng gun hpai shakut nga lu let, ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan Wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta mungkan ting na Catholic nawku hpung ting hpe woi awn up hkang taw nga ai anhte a Wa Sara Byin Leo 14, saklu ngwipyaw hkam kaja let, myit mang yaw shatai lam shagu hta awng dang lu ga ngu, kyu hpyi hkrum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung Jau Aseng Dinghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng Lana Zup Ja IDP kyem kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, dinghku a lit hpe gun hpai nga ai, mungkan ting na dinghku kanu num ni yawng, dinghku a lit magam hpe galoi mung sadi dung ai hte, ngang ngang gun hpai shakut lu mu ga matu, n-gun jaw kyu hpyi hkrum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sinwa Hkawn Tawng hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, ngang ngang tsap ya na ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Sumsai myi man sawm, dai hkra ngu na rai, ningsa shanglawt lam, asak ap nawng hkam, ram lan di mung, sawm hte rau de sai. Sumsai myi man hte hkawm sa nga u ga, ningsa shanglawt lam, asak ap nawng hkam, dur hkawm hkrun lam hte, kyu hpyi lat hkawm u. Dinghku kata sin yang hkrum ma ai ten hta, hkawn a sawm myit ni, hten run mat a hpe brang ai, sa nngai. Dinghku kata sin yang hpa mi byin rai tim, brang a dinghku hta, su su wa lu hkra hkawn nngai, nang nang tsap ya na. An a dinghku kata su su wa lu hkra, rawt malan na dinghku kanu, nang tai na dai hkawn, an a dinghku, ngwipyaw wa lu hkra, nang nang tsap ya rit hkawn. Nang nang tsap ya na. Sumsai myi man sawm, dai hpa ngu na rai, ningsa shanglawt lam, asak ap nawng hkam, rawt malan dinghku mung, sawm hte rau de sai. Sumsai myi man hte hkawm sa nga u ga, ningsa shanglawt lam, asak ap nawng hkam, dur hkawm hkrun lam hte, kyu hpyi lat hkawm u. Dinghku kata sin yang hkrum ma ai ten hta, hkawn a sawm myit ni, hten run mat na e hkau hkun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai hte shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-45-150-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.